Төрөөбүт Төхтүрбүт баай тылын историялаах. Төхтүр дьаама тэриллиэҕиттэн саҕалаан Өктөөп революциятын өрөгөйө, гражданскай сэрии дьалхааннаах кэмнэрэ, аатырбыт Төхтүрдээҕи кыргыһыы, сэбиэскэй былаас олохтонуута, түөрт колхоз холбоһуута, Аҕа дойду сэриитин алдьархайа барыта нэһилиэкпит быстыбат, сүппэт, оспот историята. Саха норуотун кэлэр кэскилин туһугар гражданскай сэрии кэмигэр геройдуу охсуспут, колхозтары олохтообут, Аҕа дойду сэриитин хорсуннук ааспыт биир дойдулаахтарбыт албан ааттарын үлэлээн олорон ааспыт кэмнэрин эдэр көлүөнэҕэ тиэрдэр ытык иэспит буолар. Өргөннөөх сүүрүктээх Өлүөнэ өрүһү өрүтэ өксөйөн борокуот устара, сир-дойду умайар уот кутаа утары сахалар бартара, сэриигэ бартара. Аймах хаан дьоннорун алаһа дьиэлэрин айылгы олоҕу кэннигэр хаалларан, көмүскэс өйүнэн санааны сытыылаан сахалар бартара, сэриигэ бартара. Хас өтөх эстиэҕин, хас буруо умуллуон, ыар санаа баттыгын сүрэхтэн үтэйэн, алгыстаах санаанан кыайыыны тускулаан сахалар бартара, барбыттара хахсыттан Кыһыл Сулус холкуостан, Малтааныттан, Төхтүртэн уруу-хаан дьоннорбут, эһэлэрбит, аҕаларбыт. Бүгүн кинилэр кэриэстэбил күннэрэ. Бүгүн чулуу дьоммутун ааттарын ааттыыбыт, албаннар ааннарын арыйа тардабыт. Сүһүөхтээх бэйэбит бокуйан тураммыт, охтолоох сүрэхтэн махтана саныаҕыҥ, Сахабыт сириттэн аттаммыт 60 тыһыынча хоодуот боотуру, уоттаах кыргыһыыларга, хаан тохтуулаах киирсиилэргэ хорсуннук охсуспут биир дойдулаахтарбытын, 91 хорсун хотойдорбутун, Ийэ дойдуларын туһугар кырыктаах сэрии толоонугар олохторун толук уурбут 34 хаарыаннаах дьоммутун сут-кураан, аччык-туор дьылларга тыылга кыайыыны уһансыбыт дойдубут үлэһит дьоннорун, оҕо саас үөрүүтүн билбэтэх сэрии кэмин оҕолорун, күн ийэлэри. Кинилэр ааттара махталлаах көлүөнэ сүрэҕэр көмүс буукубанан суруллан үйэлэргэ сүппэт сырдык өйдөбүл буолуоҕа. Кинилэр сырдык ааттарыгар кылбайдын баараҕай батыйа, умайдын умуллубат сырдык чүмэчи. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат.